Ahojte priatelia, dneska vám chcem znovu predstaviť pani doktorku Aju Petříkovú, ktorú sme druhýkrát pozvali do Bratislavy a do Banskej Bystrice, aby nám spravila jednu zo svojich ďalších prednášok. Pred 5 rokmi pani doktorka prišla so veľmi zaujímavou témou a to bol mikrobióm. V čase, kedy ešte o mikrobióme nikto nerozprával, nikto v podstate o ňom netušil, prišla so svojím kyblíkom plným baktérií a my sme padli na zadok a naozaj sme si užili tú prednášku a veľmi dlho sme z nej čerpali a žili. Dneska, keď o mikrobióme rozpráva v podstate každý, a ja prišla úplne s novou témou, ale nemenej dôležitou a nepochybujem, že tam bude zase veľmi veľa zaujímavých informácií, které budeme moct využívat. No a já se na vás těším s tématem lymfa a lymfatický systém, protože to je opravdu velká záhada. Málo kdo k tomu rozumí a málo kdo na lymfu myslí, když řeší svoje problémy, protože lymfa je spojená s únavou, s oteklýma končetinama, s nízkou imunitou. A já na té přednášce budu mluvit i mimochodem o tom, proč je důležité zdravě jíst a zdravě pít, jak to ovlivňuje střeva, jak ty střeva ovlivní imunitní systém a jak ty imunitní buňky vlastně plavou v té lymfě a omývají každou buňku a čistí každou buňku našeho těla. A jak je důležité se vlastně o ten osobní kanalizační systém starat.